Ondel-ondel Betawi. Ondel-ondel tutut. Ya. Kenal itu, aku kenal mereka nih. Tai kambing, coy. Ya. Nah guys, ada ondel-ondel. Ini ondel-ondel Betawi yang kemarin nih, malam-malam. Kita tunggu ya. Ya. Dadah. Dadah. Dari Sanggar Nonton betul guys. Dadah.